Ahellil wis 19, Psaume 19. Imeqqranen n icennayen, ahellil n Dawed. Igenwan ḥekkun ɣef lɛaḍima-k, ay Illu, littaɛ n igenwan ttbegginen-d lecɣal n ifassen-ik. Ass iḥekku i wass, iḍ yeqqar i yiḍ, mačči s wawal, mačči s lehdur, mačči s ṣṣut iwumi i nsell. Ṣṣut-nsen yuɣ-d akk igenni merra, lehdur-nsen wwḍen tiqerniyin n ddunit, anda yesbedd aqiḍun i yiṭij. Icuba isli mi ara d-yeffeɣ si texxamt-is, iferreḥ am lefḥel mi ara yekker ad yazzel. Yettali-d si tqernit n igenni, yettaweḍ ɣer tqernit nniḍen, ulac ayen ur tḥuza lḥamu-s. Ccariɛa n Umeɣlal tekmel, tḥeggu-d ṛṛuḥ, ayen akk i d-yeqqar Umeɣlal d tidet, yettak lekyasa i bu nniya. Leqwanen n Umeɣlal ṣeggmen, ssefraḥen ul, lumuṛ n Umeɣlal ṣfan, tteldin-d allen. Tugdi n Umeɣlal teṣfa, tettdumu i dayem, lumuṛ n Umeɣlal d tidet, ṣeḥḥan akken ma llan. Ɛzizit akteṛ n ddheb, akteṛ n ddheb yeṣfan, ẓidit am tamment, akteṛ n tamment d-ittqiṭṭiren si teḥbult. D nutni i yettaken leɛqel i uqeddac-ik, wid i ten-iḥerzen, stenfiɛen seg-sen. Anwa i d-irran s lexbar s lɣelṭat-is? Semmeḥ-iyi tid yeffren. Sebɛed aqeddac-ik ɣef yimkebbren, ur ḥekkem ara deg-i, imiren ad ṣfuɣ, ur ttbibbiɣ ara ddnub ameqqran. Qbel lehdur i d-yeqqar yimi-w, qbel ixemmimen n wul-iw, ay Ameɣlal aẓru-iw, amcafeɛ-iw.